õnnelik linn . meie haridusstrateegia eesmärk on õnnelik õpilane ja mind Haridusameti juhatajana teeb kõige õnnelikumaks see , kui kõik õpetajad , õpilased , lapsevanemad on õnnelikud . kindlasti ühed õnnelikumad päevad on 1. septembrid , kus me iga aasta viimase 15 aasta jooksul on avanud mitu uut kooli , kus nähes neid õnnelikke lapsi . teine on kindlasti see , et õnnelikkusele , et me ei tohi kõiki lapsi ja õpetajaid kohelda ühtemoodi . iga laps ja iga inimene on erinev ja erinevus rikastab maailma ja ma arvangi , et Tallinna linn on maailma parima haridusega linn , kus tulevikus õpivad kõige õnnelikumad õpilased ja õpetavad kõige õnnelikumad õpetajad . see on see , mis teeb rõõmu , see on see , mis toob päeva päikse ja see on see , mille pärast ma seda tööd teha tahan